zoo na, ntawm no kuv coj peb mus saib qhov chaw peb tuaj nyob kav tua ntawm no na. Nyob rau ntawm no ces yog peb lub hoob uas yog peb los pw rau ntawm no na, zoo li no na. Ho nyob rau sab nram no ces yog nplog li nplog xwb na. Nyob rau tej puag nram no nej pom nram no ces neeg yeej puv tag li lawm na. Ces hnub no ces lawv twb tuaj kuaj peb yog hnub, yog zaum thib peb lawm, yog hais tias peb tsis muaj mob dab tsi lawm no ces lawv thiaj li yuav pub peb los mus tsev lawm no na. Kaj ntug zus ces peb noj tshais tag ces peb yeej tuaj zaum ntawm tej no nyob li no dhau ib hnub dhau ib hnub xwb na phooj ywg sawv daws na. Laj nyob kawg nkaus li. Ntsib nej li no xwb na.